Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Contento pa nos sea atrobe iniciando un jornada mas di informacion, di entretenimento y reseñando algo masha grei. Pa nos cuminsa, siman pasa ta tin un evento cu a marca un epoca pa loke ta trata e intencion di e evento aki. Bosan konosé e tarea di seda ku ta un organisashon kual nos ta respaldá 100% pasobra nos ta konsiente di e labor ku seda ta desaroyá en pro di nos famia, di e núkleo familiar. Nos ta un komunidat, ku nos a bisa nos ta un komunidat chikitu pero multikultural, lokual ta bèrdat, i seda a logra a traves di un evento masha masha bunita mes di uni e diferente komunidatnan, e diferente nashonalidatnan ku ta biba na Kòrsou i mediante demostrashonnan kultural a uni ku otro i realmente e tabata algu great aya na Renaissance. E tabata un evento realmente bunita. Si mi ta keda papia, realmente nos ta bai haña masha tiki espasio pa nos por mira tur e agrupashonnan ku a partisipá ku su manifestashonnan kultural, lokual mi no ke pa niun keda afó. Anto laga nos kuminsá primeramente ku e parti di apertura na enkargo di Armando Huerta ku a hasi un trabou magistral komo maestro di seremonia i kordinadó di tur loke nos amigo Zimmerman tambe. Ku Gunnar ku tabata tei komo stage manager na e team di Tele Kòrsou ku a hiba un kobertura total. Bosan a wak e live parsialmente, e sobrá bosan ta bai wak e awe i kisas ora ku e programa ta kompletamente kla nos lo pas'el paso bale la pena pa nos mira kon bunita tur e komunidatnan chines, haitiano, kolombiano, Hulandes, e tabata algo great. Pero pa nos kuminsá, laga nos ban ku e parti di apertura, e introdukshon i e desfile di bandera ku a tuma lugá. Mi tin ku bisa ku henter e aktividat aki ta en kuadro di e programa internashonal di Nashonnan Uní di selebrá Dia Internashonal di Famia. Esaki tabata djaweps komo Dia Internashonal di Famia, dia diesinku. Ke men, laga nos kuminsá. Bonochi, esnan presente kinan den sala di Atrium, bon bini, danki pa bosan presencia, y mesun cos tambe nos televidentenan cu ta mirando ora asina aki na Tele Curaçao, masha masha danki mes pasobra bosan tambe ta siguiendo e parti di e programacion aki. Den celebracion awe nos ta di Dia Internacional di Famia, proclama pa Nacionnan Uni, i den kua tambe akinan na Kòrsou seda den representashon di Nashonnan Uní ta organisá i presentá e evento akinan den sala di Atrium di Renaissance Hotel. Bon bini esnan tur ku tin trese nan banderanan paden. Wèlkòm! I mientras tanto nan muntí ki background muziek pa nos sigui lógicamente duna algu mas di informashon. Mientras tanto ku nan ta posishoná na e standnan kaminda e banderanan ta bay posishoná. Nan un aplauso masha danki mes. Nos a mira bandera di Hulanda den tando, mesun kos tambe bandera di Seda i e bandera di Kòrsou ku ta e union entre e tur e islanan lógicamente di Dutch Kingdom. Meskos tambe nos a mira drentando kinan bandera di Surnam, bandera di Brasil i bandera tambe di Venezuela. Nan un aplauso pa tur esnan ku ta ei presente kaba. Danki pa bosan presensia. I na kontinuashon nos ta hasi un petishon pa tur persona presente por lanta para pa nos duna dje forma aki tambe honor i rèspèt na himno di Kòrsou pa nos kuminsá ofisialmente e programa di awe. Bon, esei tabata e introdukshon, e desfile di bandera i seguidamente, manera ta kostumber, ta tin dunamentu di honor rèspèt na himno, etsetera, i señora Mirta Litsenche komo presidente di seda a hiba e palabranan di introdukshon. Meskos ku otro organisashonnan na nivel mundial, kada pais ta organisá i selebrá Dia di Famia den sierto forma. Pa dje forma aki manera nos a menshon di dje konmemorá e momento tan espesial akinan. I bon, nos ta hasi menshon di seda, ku ta nifiká Sentro di Dama. Mi ke gradisí masha invitashon ku nan a duna na mi persona pa por presentá e evento akinan den Atrium di Renaissance. I seguidamente laga mi pidi pa subi esenario huntu ku nos tambe e motor prinsipal di seda, ku ta señora Mirta Leeds Seintje, ku ta bin hiba palabra na kontinuashon. Amigunan stimá, televidentenan, bonochi. Boso kada un a nanse den un famia, tòg? Ken no a nanse den famia? Ken no a nanse den famia? Tur hende a nanse den un famia. Anto si bo wak e emblema ku ta e Kurason ku e dak riba dje, ku ta e emblema internashonal di famia, e ta bisa bo tur kos. E ta bisa bo ku ta einan bo ta siña, einan bo ta papia, einan bo ta kana, einan bo ta gatia, einan bo ta kai, ei bo ta lanta, ei bo ta yora, ei bo tin un skouder pa ora bo ta ferdrit, ei tin alegria, ei tin amor. Anto tambe tin despedida. No por otro. Anto p'esei e dia aki ta un dia hopi importante pa nos famianan. Seda tin hopi aña ta selebrá Dia di Famia na diferente manera. Awe bo tei pa bo kolaborá ku un manera úniko. Dikon? E tema dje aña aki a pone nos pensa riba e kantidat di nashonalidatnan ku a yega Kòrsou, anto a forma famia. Tin bia nos ta biba banda e otro, ku otro, den union, tin bia den desunion, pero nos ta un famia grandi ku yama Kòrsou. Anto p'esei awe e programa ku nos ta bai presentá aki ta un programa di union. Kaminda lo bo mira diferente pais ta trese nan kultura dilanti i ta splika bo kon nan a yega i kiko Curaçao a nifiká pa nan. Kòrsou, kurashon pa hopi hende. Anto p'esei e portuguesnan a yam'el Curaçao. Mi ta deseá bosnan un anochi plasentero, pero mas bien un anochi di konsientisashon para ketu na kada palabra, kada baile, kada poesia ku wòrdu tresé dilanti. Pasobra e ta nifiká hopi pa bo i pa bo famia. I laga nos spera ku nos famianan di Kòrsou, di kua nashonalidat ku a yega kinanan i forma nan famia, nan por sigui biba den pas i union manera nos ta bibando algo úniko ku yama Kòrsou. Bon bini na nos programa djawe. Masha danki. Danki señora Mirta Leeds Saintje, nos hasi menshon presidente di seda ku ta e motor prinsipal pa loke ta trata e aktividat aki. Wèl, e parti kultural a kuminsá. Venezuela a habri i Venezuela a kuminsá ku interpretashon di nos amigo José Pipo Villasmil akompañá pa maestro Enrico Enriquez den e piano. Esei tabata ku un piesa masha bunita mes di e folklor venezolano ku yama Conticinio, e ta un wals venezolano. I nos ta kla pa presentá e promé invitado awe. E promé invitado awe, laga nos introdusí parti di dje promé ku nos present'é mes, di un pais riku na mineral, un rikesa musikal i di baile manera joropo, kontrapunteo, kalipso del Callao durante di karnaval, pero tambe ritmonan masha konosí na Kòrsou i gustá manera aguinaldo, gaitas, pan de hamon, ayaka, kosnan ku nos tur a interkambiá i ma e palabra ei ta bon pa nos kòrda awe ta un interkambio kultural, un manifestashon di e diferente famianan ku ta ei riba Kòrsou ku nan a trese nan kultura i a uni nos kultura ku nan kultura. Nos bisiña di mas serka di Sur Amerika i for di nos bisiña Venezuela, laga mi presenta un placer nos amigu grandi José Villasmil ku tin kanta kompañá pa otro venezolano kurasoleño ku ta Enrico Enrique na piano. placer estar aquí. Feliz Día Internacional de la Familia. Voy a cantar a continuación, acompañado del maestro Enrique Enrique, un vals de la parte occidental de nuestro país, específicamente del estado Trujillo. La canción aquí se llama Cuantísimo. No sé. Es queriendo sabiendo la ilusión que diste a mi ser, trocó mi dolor en arroyos. Este canto nacido mi bien al calor de un amor es mi dicha, mi gloria, mi edad. Te disipo a mi alma el acerbo dolor. La ilusión que ha sentido mi vida. Despues a toka turno na e komunidat libanes. E delegashon di Líbano, ku tambe tabata bon representá den e sala, a ser e e representashon riba e stage a bai na enkargo di dòkter Ayubi, un miembro di e komunidat libanes ku masha hopi no solamente tempu na Kòrsou obviamente, pero masha hopi prestigio komo dòkter i komo miembro di e komunidat libanes. Dòkter Ayubi a duna un presentashon realmente enkantador. Bon nochi tur hende, felis anochi, pabien pa e dia anochi bunita aki di e dia aki. Señora Leitz, bo mes sa, George ta cerca nos ainda, anto mi ta masha honra mes pa ta den e presencia di tanto hende ilustre di tur, ban bisa, nacionalidadnan cu tin na Corsou y naturalmente den presencia di bosnan. En berdad mi ta di un famia libanes, tantu tata como mama. Bosan ta puntra boso mes di di unda e koe a sali. Mi ke men Libanon ta trae lomba di Dios sa ken, anto ori tog nos a yega akinanan. E kos ei ta mas ku shen aña pasá. E mi ta kere e kausa prinsipal manera por ta hopi di bosnan sa, ta tin miseria i guera durante Primera Guera Mundial den e área ei di Medio Oriente kaminda Libanon tabata un no tabata un pais riba su mes, e tabata un provinsia di e bo a bisa e área grandi ku yama Gran Siria, anto henter e área ei kaminda Palestina tambe tabata parti di dje tabata parti di e reinado otomano. Turkonan. Ta p'esei e libanesnan ku a bin shen aña pasá Kòrsou eigenlijk nan a brua, pasobra un ta Kòrsou nan kier a bin primariamente. Nan tabata na kaminda pa bai Sentro Amerika i Sur Amerika, pasobra nan kier a skapa di guera i miseria i persekushon i opreshon ku tabata sosediendo. Anto nan a bin den barku stoomboat, Kòrsou tabata un hub, anto Tin di nan a kere ku nan yega Sur Amerika, nan a keda. Tin a baha gusta e pais, ku tur rason, i a keda. Pero gran mayoria a sigui bai Sur Amerika i Sentro Amerika. Asina mi bisabuelo, mi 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 historia, historia di mi famia no ta úniko, ta historia di tur e famianan árabe akinanan ku un biaha mas primariamente shen aña pasá ongeveer nan a bin. E konekshonnan a keda ku e pais. Mama, anto ta tin un ir i benir di libanesnan, pero gran mayoria a bin a establesé, a integrá, a mane bosan a tende bon bon, a kasa, a haña yu, forma famia, trese negoshi, drenta den salubridat, drenta den polítika, integrá totalmente den e pais aki. Despues a bin Brasil, shonnan. Brasil obviamente mester a bin bou di e e parti musical. Brasil ta un pais ku nos konosé pa su enkantonan musical i Jacqueline Monteiro ta tin e enkargo di representá Brasil. E maestro musical nos ta kla, Jacqueline. Y di magia anime tambe, tende? Claro! Ban ke manan, klap, klap. Se você quer aprender um molejo diferente, vai em frente e deixa o corpo te levar. Sem vergonha, levanta a cabeça e vai em frente. Fica frio, o negócio é só balancear. Mexe o bumbum e mais que de repente não faltará um moreno a fim de ensinar. Mexe o bumbum e mais que de repente não faltará um moreno a fim de ensinar. Mexe a cintura pra trás, pra frente um passinho só. Agora dá uma rodadinha e dança assim o carimbó. Mexe a cintura pra trás, pra frente um passinho só. Agora dá uma rodadinha e dança assim. Tem que ter a cintura de mola pra dançar em Belém do Pará. Lambada, calypso, soca, dundum, carimbó, sirimbó, siriá. Você tem um sorriso faceiro e um brilho envolvente no olhar. Quando olho pro seu rebolado, imagino o seu jeito de amar. Quando olho pro seu rebolado, imagino o seu jeito de amar. Rebola, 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 embola. Quero ver você mexer, quero ver você dançar. Quero ver você mexer, quero ver você dançar. Quero ver você mexer, quero ver você dançar. Rebola, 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 rebola. Wel, nos konosé tambe un komunidat masha alegre ku ta kompartí ku nos tur dia na Kòrsou, ku habitá huntu ku nos akinan, ku ta e komunidat haitiano. I e komunidat haitiano tambe ta konosí pa su ritmo, pa su baile i Miriam Lavaché tabata esun ku a hiba enkargo pa representá Haiti huntu ku un otro koteráneo. Ken te papia promé? Ken te papia promé? Kanta. Bonswa tout moun. Bonswa fanmi mwen yo. Bon nochi na mi famianan. Si, nos ta un famia. Un famia uni aki na Kòrsou. Mi tin Dialyn na promé lugá, Dialyn Samper, un hóben haitiana ku tin hopi aña ku ta biba aki na Kòrsou ku mi ta masha orguyoso di dje. Anto e ta bai interpretá un kansion. Despues di su kantika, ami ta trese dilanti un baile. Un baile ku ta un meskla di tambú haitiano i rara. Rara ta nos seú. So, dos siman pasá m'a baila i kanta na Bandabou. Dus, mi ta bin kosechá akinan tambe. Bonochi bonochi. E kantika ku e kanta e ta na tres idioma e signifiká ku nos ta uní maske ku nos ta di diferente pais nos por uni un kanshon pa nos por adorá Señor. E ta un kantika gospel den tur kos nos tin ku yama danki na Dios promé. Bon? worship as I lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Bo meresé gloria i tur honra. Ku nos man na bo, Señor, nos ta adorá Bo. Bo meresé gloria i tur honra. Ku nos man na bo, Señor, nos ta adorá Bo. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager. Miriam, bon bini huntu ku nos aki na Miriam Lavejay i e ta bay duna parti di baile, no? Baile. Bon bini, Miriam. I e parti dilanti di, claro, escenario ta di bo. Baile cultural di Haiti. Seguidamente Surnam. Surnam ta un un dje komunidatnan pa tur nos antecedentenan históriko ku tin masha hopi representashon na Kòrsou. Ta tin un grupo ku a presentá su bistimentu, a splika e bistimentu i tabata un grupo masha kolorido i masha bunita. Señora Duarcasin tabata style di vocero, kordinadó di e grupo, pero e grupo tabata basta numeroso. Trahenan di Surnam. A mira que tin un cantidad di persona mas hunto con e tambe. Ok, bonochi, goedenavond. Ok, bonochi, papiamento. Ok, ma keda sla nan, ma keda sla nan tongo no. Ok, ok, dat komt wel. Ok, y ken ta behiba palabra? Señora Duarcansin. Ok. Bonochi tur hende, bonochi, welkom allemaal hier. Alle naties, alle communities die hier op Curaçao wonen. Nos ta bai hasi un kos promé pasobra nos ta di un uitleg di e bandera di Kòrsou, di Surinam. Anto nan ta bai leg even uit e kolónan pakiko e ta geel, kòrá, blanku i bèrdè. Señora Gart. Bonochi tur hende. E koló bèrdè ku nos ta mira di nos bandera, esei ta simbolisá e fertilidat di Surnam, pasobra e ta hopi hopi fèrtil, hopi fruta, hopi bèrdura. E koló blanku ku nos ta mira ta simbolisá hustisia, pas i libertat. E koló kòrá ta simbolisá un adelanto di Sürnam. Tin un strea meimei tambe ku sinku punto, pero aki rato Renzo lo sigui splika. Loke ta úniko di e himno di Sürnam ku e ta wòrdu kantá den dos lenga, den hulandes i e lenga maternal ku ta Sranan Tongo. Den e himno ta wòrdu kantá kon tur e gruponan étniko a yega Sürnam i a disidí ku atraves di hustisia i bèrdat duna balor na Sürnam. Tambe ku si nan tin ku bringa lo no tin miedu, pasobra ku Dios dilanti lo sigui bringa pa Sürnam. Ya, awor ki pa Renzo. Sí, e strea riba e bandera ta nifiká e pueblo di Sunam. E sinku puntonan ta nifiká e sinku grupo étniko ku ta bibando na Sunam. Anto e hel di e strea ke men e union entre tur e grupo étniko. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Curinde ta ofresé bo fasilidatnan ekselente, sosten konfiabel i e términonan mas kompetitivo pa negoshinan ku ta operá den sea nos zona ekonómiko na Airport òf na Nieuwe Haven ku siguridat 24 shete i situá na un lugá stratégiko serka di sea haf òf airport. Gosa di 0% di impuesto riba importashon, 0% di OB i nada di impuesto riba tereno òf propiedat. Ku nos mas di 45 aña di eksperensha, nos ta konektá bo negoshi ku éksito na Europa, Merka i Karibe. Ofresé mundu bo negoshi. Bishitá curinde.com òf yama nos na 737 6000. Wow! Um, juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi dja luna mi di bai dokter. Ai, bo Squiri, no preokupá. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Djasabra? Ata, ku mi por prek mañan anto. Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Bosan ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Promé ku solo sali, nos porta ta abrí aki na supermarket. Bon biní pa duna servisio na grandi i chikí. Kliente ta rei, t'esei ta nos lei. Bon biní ta bon, bon biní ta bon. Bo kas ta warda bo, ni bo ta warda pa drenta. Dushi fruta. Berdura fresku, tur sort'i karni, belèk barata, pan kayente. Buska di bo sushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Nos ta yega na bosnan danki na Lab de Med, Laboratorio de Médicos, un organisashon kompleto na servisio di bo salú. Nos a habri tambe nos sentro di screening Diagnostics by Lab de Med, un sentro kompletamente ekipá tékniko i profeshonalmente pa duna bo e oportunidat di hasi un check-up kompleto di bo salú aki na Kòrsou sin mester bai afó, semper ku e mesun kompromiso ku e palabra konfiabilidat den kada resultado. Lab de Med, Laboratorio de Médicos. Na nomber tambe di Bon Biní Supermarket, e lugá ideal pa bo hasi kompras den un ambiente dushi, den un ambiente di famia, den un ambiente agradabel i ku e mihó servisio. Produktonan fresco, spesialmente den nos área di fruta i berdura, nos panaderia ku pan kayente tur ora i e servisio inkonfundibel di Bon Biní. Pasobra. Bon Biní ta bo kas. Bon Biní ta bo kas. Na nomber tambe di Agencia Funeraria El Señorial. 40 aña di servisio na nos komunidat riba un tereno ku ta rekerí konosementu pa asina por atendé no solamente e aspekto seremonial, pero e aspekto hurídiko, legal, logístiko i religioso. Nos fonds i tambe nos Memorial Park ta na bo disposishon pa bo hasi tur kos planifiká ku El Señorial. Na nòmber di Sambil, tur e dianan aki nos programashon kompleto ta riba nos Facebook page pa asina kompartí den famia, no solamente di e presnan speshal di kada un di nos tiendanan i di e preparashonnan di kada un di nos restorantnan den nos food court i tambe den kada un di e lugánan di dibertishon tantu pa hende grandi komo pa mucha. Sambil, the one and only! Hopi pero hopi mas ku un sentro komersial. Na nòmber di Curinde, Curinde a establesé un nètwèrk internashonal pa asina estimulá invershon i tur loke tin di aber ku e negoshi di Free-Zone i tambe estimulando e kreashon di empresa i di entrepreneurnan den nos parke industrial. Curinde dunando un aporte grandi na nos economia. Serán otro grupo ku a presentá dansanan autóktono, dansa folklóriko di nan lugá tabata Perú. Perú tabata musha masha bunita representá tambe i señora Flor Carvajal ku su grupo di baile a duna un ambiente tremendísimo den e sala. Bon nochi, bon nochi Kòrsou. Nos ke kuminsá primero gradesí e Fundashon Seda pa invitashon aki. Anto mi ke papia un tiki di nos kultura di nos pais. Nos ta hopi orguyoso di ta akinan. E ta un nos ta un komunidat chikitu. Pero hopi orguyoso di presenta esun cos importante pa nos cu ta nos cultura, nos nos modo de biba y tur e cos cu nos ta representa. E e baile cu nos ta bay representa ora aki ta yama Tusui Kusui cu ta significa bailemos, anto esey ta un dansanan cu ta representa e norte, centro y sur di nos di nos pais Peru. Bon, adelante por favor. Masha danki. Danki Rosan, y ora bo bosan tin mas ke balia abou tambe ora bosan start aki riba nan. Si claro, ya era persona ta bira bosan tiki mas di acerca. Adelante maestro. Ahora sí. Suena salsa. ¡Upa! Lloro por quererte. Si tin otro un grupo ku a bin ku masha hopi alegria den e sala tabata e grupo di Ecuador. Hopi hende kisa no sa kuantu hende di Ecuador tin aki na Kòrsou, tin masha hopi. I e kos di mas bunita ta kon nan ta stima i kon nan ta representá nan folklor a traves di un baile dirigí pa señora Lily Gomaz. E tabata tremendo. Ok, nos tin mas. For di Ecuador tambe nos tin participantenan den anochi aki di celebracion. Pasobra ta un anochi di celebracion na nivel mundial y Seda ta esun cu ta auspicia henter actividad akinan den atrium di Renaissance Hotel. Awe nochi ta un placer pa nos presenta un amiga di mi di hopi aña, biba berdad akinan na Corsou. E ta papia papiamentu bon bon. I m'a mira e baila tumba den carnaval tambe ke men mi un ta mi niun cuenta kinan pasobra mi sa ke sa baila tumba tambe. Ok, laga mi introduci riba escenario hunto cune tambe mi ta imagina mi tin un persona mas cu ta acompañe, Lily Gumar di Lily Gumar y compañeras y compañeros están ahí de Ecuador. Ok, ready? Ok, adelante DJ. Ok, hasta Ecuador. Y dan entrada con una bandera. Churi, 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 compadre, churi, compadre, eso. Desde Daule para el Ecuador y el mundo entero. Eso. Entrada del grupo de baile de Ecuador. Bienvenido, bienvenidas. Churi, compadre, churi, compadre. Eso. Para que baile mi gente, Daule, con mucho amor. Eso. Wel, e parti di ta tin un pausa, ta tin un pausa ku koi kome, koi bebe pa tur hende disfrutá i pasa bon. I despues di e pausa a bin e presentashon di India. Señor Cónsul Honorario di India a duna algun palabra den representashon di India, pero tambe ta tin un grupo chikitin ku tur hende a keda stima nan i gosa nan pasobra nan ta tin un gracia tremendísimo. Bao di coordinacion di señora Sharda Daryanani e grupo di chikitinnan aki a presenta e baile folklorico, e baile tipico di India. Afrika tin un antesedente históriko ku Kòrsou i tin masha hopi elementonan ku ta uni nos ku e kultura afrikano. Señor Marlon Regales den representashon di e komunidat afrikano huntu ku Pastor Spirit a hasi un presentashon masha interesante. Nos ta nos dos, nos ta dos chief. Kòrsou tin dos chief di dos diferente komunidat. So ora bo bisa tribu nan ta kere ta un grupo chikitu di shen hende, mil hende, mi no bastante wak den pelikula di Tarzan. Pero no, nos tin un chief, ami ta chief Okechukwu, mi ta di e tribu di Ibo, anto Ibo ta bintitres miyon hende rònt mundu plamá. Anto bo tin akinan e chief di Akan, Papia Spirit, tur hende konosele, hopi hende no sa, pero un bek e mes a splika e parti, e obra, e parti di rekonsiliashon ke ta hasi. Un bek e duna boso introdukshon, pasobra e intenshon di nos ta pa kambia e narativa. Pasobra hopi di nos ta pensa, un bek di nan ta pasa un video kaminda bo ta wak kon Afrika ta. E paisnan, e dies paisnan ku ta mas den desaroyo di teknologia moderno. Nan ta dies pais, nos kumsa na ocho pero nos ta yega na dies ku ta Sur Afrika. Mi por a bin ku un grupo di tambú, pasobra tambú ta di Afrika. Pero hopi bes ora nos ta papia di Afrika, nos ta kere ta un pais. Afrika ta e di dos kontinente mas grandi na mundu. Afrika tin e desierto di mas grandi na mundu, e tin e riu di mas largu na mundu. E tin un punto tres biyon habitante, kua na mundu e ta e pueblashon di mas hóben na mundu. Afrika tin 60% di mineralnan ku henter mundu mester. Nos tin bintishete aña ta traha ku Afrika. Nos tin obra na Kenia, nos tin obra bou di e Masainan, nos tin obra na Burundi, nos tin obra na Congo i pronto na Ruanda. Dikon? Pasobra ora nos a yega Afrika promé bia, nos a sinti ku ta einan nos ta pertenesé. Anto e punto klave ta, m'a wòrdu bisá ku mi ta tin ku papia over di e unidat ku mester tin. Awèl, awenochi ora mi mira tur hende sintá, mi ker a pidi un kos, nos tur por lanta para un ratu asina? Mi ta kere nos ta duna rèspèt na loke tin akinan awe. Loke ta sosodé aki awe ta algu hopi grandi. Loke ta sosodé aki awe ta duna respèt na otro kulturanan ku ta hende kreá pa e Kreador, ku tin otro sistema di bida, pero ku e mes un Dios a krea tur. Nos amigunan di China, di China, e chinesnan di Kòrsou a hasi un un kos ku su dragon, e baile di dragon ku tabata asina alegre i asina yamativo pa tur presente den e sala. Nan fin di aña, na kambio di aña, e dragon ta sali. The land of the dragon, China. Welcome, China. And the dragon is on stage. Oh, there's a little dragon too. Two, one, two, three. Wow. E dragonnan ta ba. Aha. They are going back into the crowd. Nan ta drenta den publico atrobe. Un danki spesial na señor Con i henter e delegashon, delegashon masha grandi, masha amabel, masha alegre, e delegashon di China. Pabien, pabien pa tremendo baile i pabien pa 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 e alegria ku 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 nan a drenta den e sala. Seguidamente Hulanda no por a keda afó i ta tin un historia masha bunita mes, De Klomp, presentá pa señora Christina van der Loo. Bo no sa? Ah, wat gaat er gebeuren? Uh, I'm gonna tell something about Netherlands. No ta papia bon papiamento. Ainda. No sinti miedu di papia tòg. No, precies. Papi'el e manera bo por. Nos toka den kantá kesei. We are here to celebrate something that connects us all. Family. About what we share and what makes us unique. Not to judge or to divide, but to connect, learn and grow together. In two weeks, weeks it will be one year since our family moved to this beautiful island. And we are still so thankful for the warm and open welcome we, we, we received. It truly felt like coming home, and there are a couple of people here in the audience that were part of that experience. Thank you. Someone asked me to take you on a short journey to our home country, the Netherlands, and its culture. Even though our own Queen Max Maxima once said, there is no such thing as Dutch culture. Let's go there together for a moment. The Netherlands may be small on the map, but big in ideas, big in free thinking, and big in gezelligheid. It's a country of innovation, of freedom, and yes, sometimes, like my kids, a little bit of stubbornness. Known for its Gouda cheese, tulips, stroopwafels, and klompen. There is so much more to the Netherlands than just Amsterdam and windmills. The Netherlands offers a wide variety of landscapes and traditions. Each region has its own feel, its own story. Dutch culture is known for being open and direct. People often say, the Dutch, they say what they think. Not to be rude, but to have honest conversations and clear expectations. At the same M'a menshoná, m'a lubidá di menshoná señora Van der Loo su yunan ku tambe tabata di masha bunita presentashon. Wèl, seguidamente a yega e turno di Repúblika Dominicana. Señora Arisleida Rojas a hasi un tremendo introdukshon, pa despues seguidamente e representashon folklóriko di e baile dominicano tambe a buta un alegria masha masha grandi den e sala. Bonochi bonochi na tur presente. Bonochi. Ok ok. Danki pa bosan presencia. Mi ta hopi orguyoso, mi ta hopi contento di por ta representando mi pais Republica Dominicana. En esta hermosa celebracion de culturas, unidad y esperanza. Con respeto y mucho, mucho agradecimiento, gracias al Consulado Dominicano en Curazao. Institución que con dignidad y compromiso vela por nuestra comunidad. Y también agradezco a la Fundación y Club de Damas ADUC por mantener nuestras tradiciones vivas con amor y esfuerzo. Y una especial gratitud también agradezco a la Fundación Seda por este hermoso evento en unidad. Dios me tiene a mí lo mío. Yo sé que Dios me tiene a mí lo mío. No me voy a desesperar, no me voy a desesperar, no me voy a desesperar, no me voy a desesperar. Aunque no tenga trabajo, aunque todo vaya mal, sigo agarrado de Dios y no me voy a soltar, porque yo sé que Dios me tiene a mí lo mío. Yo sé que Dios me tiene a mí lo mío. No me voy a desesperar, no me voy a desesperar, no me voy a desesperar, no me voy a desesperar. Sé que hay momentos difíciles que el diablo quiere inventar, pero me agarra. Wel un saludo y un danki especial na señora Consul di Republica Dominicana pa su presencia den e evento y seguidamente Colombia, Colombia bin cu su tremendo cumbia. Isabel Salcedo a sòru pa un representacion di Colombia a bini cu su musica costeña y y un cumbia masha masha dushi mes. Dale, dale. Baila, goza, vive la vida, disfrútalo. De Colombia. Wel, eh, un danki especial na e hobennan ku a representa Colombia, eh, tremendo presentacion tambe, y obviamente nos eh, islanan ruman no por a keda afó. Boneiru tabata te y kiko bosan ta kere ku Boneiru a bin kuné? Ban wak si bosan sa. Bon nochi bon nochi na tur presente. Mi kier a yama un danki na Seda pa e tremendo actividad aki. Nos ta pasando dushi y sigur sigur algo bale la pena pa sigui ripiti. Obviamente, un simadan boneriano tur hende a wapa masha dushi mes, un ambiente masha great. Y nos a culmina e, e, e anochi di celebracion di Dia Internacional di Famia cu e presentacion di Corsou y su grupo di baile cu un bunita wals. Aplauso! Welsonnan esaki tabata nos programa djawe. Un resumen, nos a bai asina lié paso si no nos no por a logra hinka tur e agrupashonnan den otro pa asina yama nan danki pa e partisipashon. Na nomber di seda nos ke yama danki tambe na seda pa hasi nos parti di e bunita dia di selebrashon. Un pabien pa tremendo evento i mi ta kere ku seda a adkiri un kompromiso masha grandi mes Paso otro aña e MCTI trobe pero mas grandi ainda, sigur. Un danki special na bosan p'e sintonia, eshanan, y te mayan cu Dios su poder pa nos topa otro y bisa otro. Bon nochi Corsou. Ba, ma, ya, nan a cuminsa bisa mi cu no tin cu ripitié. Nos ta ripitié, nos ta ripitié, no worry. Nos tin cu busca e momento pero nos ta ripitié. Sigur, e programa aki mester bay un, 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 un ripiticion. Bale la pena. Danki, eshanan, te mayan.